Qab tom pav tshuab dej lawm. Zoo nkauj kawg. Tib tso. Zoo nkauj kawg li os. Lub no kiv zoo tshaj. Zoo kawg cov nrad mas. Zoo nkauj kawg li os. Leej twg tsis tau pom mas tuaj saib lawm, tab tom kho yam ceev kawg. Tam no nrad mas muaj ntau hom kawg ne. Zoo nkauj kawg. Dej mas yeej ua dab dej huv tib si mas dej yeej. Zoo heev li os. Tab tom kho na. Plas no nrad mas kiv zoo nkauj kawg. Chaw ua si os. Tsis pom li as, nej muaj ncaj dhau os. Muaj ncaj dhau pom tsis zoo os. Kwv tij Hmoob, sawv daws tuaj saib na, lom zem kawg chaw ua si os. Chaw nto ncig chaw ua si. Zoo nkauj heev na, nrog kuv saib nrog kuv caum os. Tab tom ua na. Zoo nkauj kawg li os. Lub pem no yog lub kawg na. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Dej. Peb saib no nrad na, zoo saib heev na. Ua tau lom zem tiag tiag na, twb tsis tau tiav na. Tiav mas haj tseem lom zem dua no na. Zoo nkauj kawg, cov no muaj dab dej. Laub dej saum no los. Zoo nkauj kawg li. Kiv ceev kawg nram no na. Kwv tij Hmoob, leej twg koom kuv mas peb saib nrog kuv zaj video ua ke. Txhua cov tib neeg tseem coob coob heev, muaj ib co rau nram ub nrad os. Zoo heev li na, ib lub pav lawm ib tsa na, nws tsis zoo ib yam li os. Yog nej ua tib zoo ntsia mas nyias muaj nyias kaib li na. Dab dej cuag li. Nram no tseem tshuav peb lub no thiab os. Tshuav lawv tseem ua nram ub nrad tshuav ob lub. Peb saib no rau pem na. Qhov no pem tab tom kho. Zoo heev li os kwv tij, peb saib li no muaj dab tsi peb saib ntu tom ntej na, kuv tseem yuav tso rau peb saib. Tej no yog chaw ua si hauv peb lub zos, kuv tso rau peb saib, muaj leej twg pom no los ho tuaj nrog peb saib, tuaj nrog peb ntoj ncig ua si. Nyob rau ntawm peb tus dej no nws zoo ua si kawg thiab nws yog ib tug dej uas muaj ntses na. Ces kuv coj peb los saib xaus no, muaj dab tsi peb ho saib mus ntu tom ntej os. Kuv tseem yuav tso ntau ntau ntu rau peb saib.